Horas, salam jumpa di YouTube Sandeliver Pakpahan. Ini adalah acara adat pernikahan versi Jabodetabek yang kesannya sangat singkat, padat, dan praktis. Setelah acara pamasumasuon, diadakan marhata sinamot dan ulaon unjuk. Sangat padat, diadakan satu hari. Berbeda di daerah yang lain seperti di Sumatera. Marhata sinamot dulu, baru ada tenggang waktu sekitar 2 minggu, baru tarpasupasu, dilanjutkan ulaon unjuk. Mari kita ikuti bersama. Nangkin raja ni amangboru, nunga rap ma parsaulion hita di dalan masak, marlompan juhut na tabo dohot minum aek sitiotio. Asa pamurhas ma inna tu daging, saudara tu bohi, sipasidampa na ili ma i sipaneang holiholi. Asa bagot na marhalto ma niagatan di robean, horas ma hami na manjalo, tu tabana ma hamu na mangalean. Emma tutu. Raja ni amangboru. Asa jolo ninangnang inna asa ninungnung, asa jolo pinangan inna asa sinungkun. Di situhu ni indahan masak na manungkun ma hami raja ni amangboru, dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna. Sibot di dia amangboru. Mauliate ma raja nami tulang na burju. Andorang so alusi hami sisadungkon ni raja i, parjolo hami mandok mauliate tu Amanta Debata pardenggan basa, na mangaramoti hita ganup saluhutna, boi hita marpungu di gedung on di bagasan hahipason dohot las ni roha. Nunga hundul hita tutu di atas kursi na gabe singkat ni Amang Tiar. Tiar ma panggabean, tiar ma nang parhorasan di taon saluhutna. Emma tutu. Ia manungkun ma raja i, situhu ni indahan masak lompan na tabo i, dohot aek sitiotio naung tahalashon i. Didok ompunta sijolo tubu raja nami. Godang sibutongbutong, otik sipir ni tondi. Asa pamurnas ma i tong tu dagingmu, saudara tu bohi, sipaneang holiholi ma i huhut sipasidampa na ili. Asa titip ma sigompa, golanggolang parahuna. Tung songon i pe raja nami na hupatau hami, sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Hata ni sipanganon raja nami, panggabean parhorasan do. Boti ma. Mauliate ma raja ni amangboru, nunga mangalusi hamu di sungkun ni indahan masak di ro raja ni amangboru nami, parhorasan panggabean ma na nidokna raja ni amangboru. Gabe raja nami. Songon nidok ni situatua, tangkas inna uju Purba, tumangkasan uju Angkola. Tangkas do hita maduma, tumangkasan ma hita mamora. Di sitangkas ni parhorasan panggabean di indahan masak na pinatuma, tangkas ma raja ni amangborungku marboaboa. Sidok boti ma hami. Mauliate ma tutu raja nami. Asa alusi ma tutu sitangkas ni panggabean parhorasan i. Asa tangkas ma uju Purba, tangkas uju Angkola. Tangkas ma hita maduma, tangkasan ma na mamora. Emma tutu. Sitangkas ni panggabean i raja nami, patorangon ma tu adopan ni raja i. Raja nami tulang na burju. Nangkin di manogot ni ari di naung rap mangudurhon hita tu bagas joro ni Tuhanta, i ma anak nami na gabe helamu, borumu raja nami na gabe parumaen nami, laho manjalo pasupasu pardongansaripeon sian bagas joro ni Tuhanta marhitehite naposona. Raja nami, nunga tunggot jala uli ianggo parsahepon nasida marhitehite huria i. Alai raja nami, ianggo sian paridulta i ndang harugot dope raja nami. I ma raja nami dalanna, boi hita marhatampak di inganan on raja nami, laho mangkatai adat na hombar tu parsaripeon ni ianakhonta i, asa gabe rumah tangga na uli na denggan nasida tu joloan ni ari on. Raja nami, ro hami tu adopanmuna, laho pasahathon somba ni adat somba ni uhum sinamot ni boru ni raja i. Songon i ma sitangkas ni panggabean ni raja nami. Boti ma. Mauliate ma raja ni amangboru, barita parhorasan panggabean na dibaritaonmuna barita las ni roha do hape raja ni amangboru. I ma tutu songon naung nihatahon hamu di naung rap hita mangudurhon boru nami naung gabe parumaenmuna, anakmuna naung gabe hela nami tu bagas joro ni Tuhanta, manjalo pasupasu pardongansaripeon. Tangiang ma tong sian hami tu boru nami dohot tu hela nami, asa anggiat ma gabe keluarga sitiruon di jolonta na marhulahula boru, tarlumobi ma di jolo ni Tuhanta. Jala ni amangboru, dihatahon amangboru muse di partingkian on na naeng pasahathon somba ni uhum somba ni adat, na marhata sinamot ma hita nuaeng raja ni amangboru. Na uli raja nami. Mauliate ma raja ni amangboru, nunga pitu hape lili nami, palualu jugia nami. Nunga uli hape nipi nami, ai ro ma hamu manggohi hajut nami. Raja ni amangboru, huboto hami do hamu angka anak ni raja, anak ni na mora, tarbarita do hamu na gok angka pejabat, gok muse nang pengusaha. Di siala ni raja ni amangboru, igilon nami ma sian hamu sinamot ni boru nami, tung godang ma pasahat hamu raja ni amangboru, piga ma dorbiana, piga ma hodana, piga ma horbona, asa huboto hami mangarade batahi laho mangalai tu bara ni jabunami. Sadia godang ma perakna, sadia godang ma masna, sadia godang ma ringgitna, asa huboto hami mangarade puro ingananna. Hatahon amangborungku ma. Gabe ma tutu jala horas rajanami. Na uli ma tong pangidoan ni raja i. Sai na pangidoon do sinamot ni boru niba sagodang-godangna. Alai rajanami, pos ma rohamuna. Anggo di bagasan tingki on tutu nunga dibilangi hamu nangkin sadia horbona, lobu dohot hodana. Rajanami, anggo na uju i godang do memang pinahan ni natuatua i. Alai ala ni angka kemajuan on rajanami, nunga suda tu pargadisan laho pasikolahon angka hami pameremuna on. Jadi molo tung pe rajanami, ndang tarlehon hami songon pangidoan ni raja i, alai pos ma rohamuna. Sai na pasahatonnami do na denggan laho pasahathon hamu hulahulanami. Pangidoannami rajanami dohot leletnami. Pangidoanmuna i hupasada hami ma i rajanami dohot ringgit sitio soara. Disi ma horbona, disi ma lobuna, disi ma hodana, disi ma masna dohot perakna. Jala pangidoannami rajanami, sahali mangelekon ma hami, sahali mandombahon ma hami tu habuan ni raja i. Songon i ma pangidoannami rajanami. Mardongan mauliate. Boti ma. Mauliate rajanami. Pos ma rohanami. Na naeng godang do pasahatonmuna, alai didok hamu raja ni amangboru, sisahali mangelekon ma ate raja ni amangboru. Songon i ma pangidoannami rajanami. Jadi di siala ni manjalo tingki ma jo hami, asa marsisungkunan jo hami na mardongan tubu boru bere, tarlumobi panuturon sian hulahulanami. Mangido tingki hami raja ni amangboru. Gabe rajanami, ulahon hamu ma. Jadi suang songon i ma nang di hita na mardongan tubu, nangkin nunga rap mambege hita di pangkataion ni angka raja, i ma di ulaonta di tingki on di na marhata sinamot, na pasahathon sinamot ma raja ni pamoruonta, alai didok nasida sisahali mangelekhon. Boha di hita na mardongan tubu, pasahat hami ma jo partingkian tu hita. Hata-hata ni sajabu i ma, dos ma rohanta, tandokmu ma tandokhu. Hatangku ma hatamuna tong. Jadi suang songon i ma di hamu boru ibeberenami. Sitolopi na uli ma hami, dia na dung diolopon hamu ma, i ma sigabehonnami. Tarsongon i ma hata sian hami boru bere, borumuna, marsilombot i ma hami mardongan mauliate. Suang songon i ma di hamu na huparsangapi hami, raja ni hulahulanami dohot tulangnami. Jadi berbeda do tong cara mangalusi di pangidoan ni paranak. I ma sinamot somba ni uhum, somba ni adat, sahali mangelekhon. Molo di Sumatera, cukup do holan disungkun suhi ampang na opat. Ndang pola sahat tu dongan tubu. Holan ditangkasi tu sijalo bara, simolohon, tu boru, suang songon i ma nang tu hulahula manang tulang ni siboru muli. Nunga cukup be. Jadi songon i ma perbedaanna. Horas.